Daily use English sentences. जेकॾहिं तूं ॿियनि जी इज़त कंदे त उहे बि तोखे इज़त ॾींदा. If you respect others, they will respect you in return. मां पंहिंजी ज़िंदगी में कॾहिं बि अहिड़ी ख़ूबसूरत जॻह न ॾिठी आहे. I have never seen such a beautiful place in my life. हुन पाण खे मसरूफ़ ज़ाहिर कयो पर असल में उन वटि कुझु बि कमु न हो. He pretended to be busy, but in reality he had nothing to do. हू तमामु घणो मसरूफ़ हूंदे बि वक़्त ते मीटिंग में पहुची वियो. Despite his busy schedule, he managed to attend the meeting on time. Thanks for watching. Allah Hafiz and take care.